Tshenyego e seng kana ka sepe jaaka seretse se fokotsega baagi bao ba amegileng ba Jagersfontein jaanong ba bona sentle bonnete jwa se ba diragaletseng ba leka go kokoanya se se setseng dijana le diaparo di le mmalwa ke tsona fela tse ba ka di bolokang mo dilwaneng tsotlhe tse ba neng ba natso ebile ga ba itse le gore matshelo a bona a tlile go boela leng kwa setlwaeding mme seo se tegetsang maemo a bona ke gore ba kgaogane le ba malapa a bona nna maikutlo ka se etseng ke utlwile botlhoko haholo mme ha ke a kgotsofala ho hang ba lelapa la ga Motshibi ke ba ntla go tsusiwa ke modumo o kwa godimo o sa tlwaelegang metsotso pele ga gore letamo le thubege. I woke up in the morning Sunday, I heard that noise and then ke a botsa mme ke re pula e ka sene a se modumo wa pula and then I woke up and then my first thought is gore ke sheke ko mine ka checka site ya mine and then I saw that water coming up from that mountain. Puso ya re e tla baya kwa setlhoeng go busetsa matshelo a malapa a amegileng kwa setlwaeding fela e santse e tla swetsa gore matlo a masha a tlile go agiwa kae re gonne o bitsa batho ba tla re thusang di-engineers tsa rona le bohle ba amanang le tshebetso eno e tsa bonnete ba gore batho ba rona ba ahelwa matlo ka potlako ka gore ba tla ba gutele maphelong a bona Khabagare ba ba kgonang go bona matshibelelo kwa masikeng ba dirile jalo mme ba ba sa kgoneng ba abetswe madulo kwa lefelong la baeti kwa Glen gaufi le Bloemfontein.